Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Assalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa imamil muttaqin wa gharril muhajjalin wa nabiyil mudhnibin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ahli sidqi, amma ba'd. Usikum binafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba adh'afan mudha'afah, wattaqullaha la'allakum tuflihun. Sadaqallahul azim. Bapak Ibu kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada kesempatan siang hari ini, yang paling utama, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang hadir masih diberikan Allah nikmat sehat, Allah masih berikan nikmat kesempatan. Yang paling utama, dikuatkan oleh Allah nikmat iman dan nikmat Islamnya, sehingganya Bapak Ibu bisa hadir datang memenuhi dalam acara yasinan gabungan. Mudah-mudahan datangnya kita, duduknya kita dalam masjid ini, apa yang dijanjikan oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan ilal ilmi, sabaqallahu bihi tariqan ilal jannah." Siapa yang pergi menuju majelis ilmu itu, maka Allah janji untuk Bapak Ibu yang hadir pada siang hari ini. Apa janji Allah, kata Rasul? "Sabaqallahu bihi tariqan ilal jannah." Maka Allah akan memudahkan urusannya menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, salawat dan salam kita doakan kepada Allah. Mudah-mudahan juga Allah berkenan sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, dan kita juga umat-umat beliau. Maka Allah perintahkan dalam Al-Quranul Karim, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanpa mengurangi rasa hormat kami, salam penghormatan kami tumpangkan kepada bapak atau ibu kami protokol tadi. Kalau kami sebutkan nama beliau satu persatu, hari lah 11.30, Pak. 15 minik kato penghormatan, tantu ambo ceramah 10 minik, ndak, Bu. Ha, kini zuhur jam bara, Bapak Ibu? 12.05, yo, Bapak Ibu. Berarti ambo punyo wakatu cuman labiah kurang 20 minik lah, yo, Bu, yo. Ngaji tu ndak usah lamo-lamo, Bu. Sabanta sanalah, andaknyo ado nan dibawo pulang. A nan dibawo pulang, tingga nan buruak. Kebetulan ibu-ibu ko, Pak, maamalan kaji Pak Ustaz, baliau bawo tarompa putuih ka musajik. Dek mandanga kaji Pak Ustaz, ambiak sagalo nan elok, tingga nan buruak. Ha, baliau ambiak tarompa nan rancak, baliau tingga nan buruak. Ha, pangartiannyo ndak model itu, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya tanya Bapak Ibu yang sudah ke Mekah, haji dan umroh lah banyak di siko, Bu, ya? Lah banyak, ya, Bu? Saya tanya ibu bapak yang tujuannya ke Mekah pergi haji dan umroh apa, Bapak Ibu? Pengen sholat di dua tempat saja, Bapak Ibu, ya. Yang pertama, Masjidil Haram. Satu lagi, Masjidil Nabawi. Tujuan orang pai solat ke Mekah itu hanya dua, Bapak Ibu yang haji umrah. Hanya ingin solat di Masjid Haram dan Masjid Nabawi. Ketika Allah perintahkan kepada Nabi Ibrahim, "Wahai Ibrahim," kata Allah, "bangun Ka'bah. Bikin Ka'bah di Makkah ini." Lalu Nabi Ibrahim bilang, "Ya Allah, siapa yang mau pergi solat ke Makkah ini? Makkah ini negerinya miskin. Mekah ini negerinya tandus, kering kerontang. Siapa yang mau datang ke sini, ya Allah?" Allah bilang, "Tugas kamu hanya bikin, Ibrahim. Soal orang yang datang ke sini, Aku yang punya urusan," kata Allah. Cubo caliak, Bapak Ibu. Ramadan kapatang, urang pai umroh ka Makkah hampir 27 juta, Pak. Ramadan patang. Melebihi banyaknya daripada haji, Bapak Ibu. Kenapa sekarang Makkah Madinah itu kaya? Baa kok kayo, Bapak Ibu? Padahal Makkah Madinah itu negerinya dulu miskin. Pakai baju pun orang tidak ada, pengembala kambing paling banyak. Tapi sekarang kenapa Makkah Madinah itu kaya, Pak? Kalau ada orang Indonesia dapat siswa undangan ke Mekah, pemerintahnya gratiskan. Uang dikasih, tempat tinggal disediakan. Nanti kalau sudah tamat, pulang ke Indonesia, dibiayai oleh pemerintah Arab itu. Kenapa kok kaya sekarang Makkah Madinah itu, Bapak Ibu? Ada Ibu baca ayat ndak? Li'ilafi Quraisy. Apa sambungannya? Ilafihim rihlatasy syita'i was. Yang nomor 3 apa? Falya'budu rabb hadzal. Maka Allah perintah, "Falya'budu rabb hadzal bait." Kalau kalian ramaikan rumah-Ku, kata Allah, sabuah nan sambayang di musajik tu berjamaah, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas shalah." Kalau kalian ramikan rumah-Ku, kata Allah, sembah Aku di rumah-Ku, kata Allah, maka Aku jamin, Aku beri kepada kalian, kata Allah, dua. Kita ambil poin-poin saja, Bapak Ibu. Kok rami urang sambayang bajamaah di musajik? Kenapa Arab kaya, Madinah kaya? Satu lagi, kaum muslimin. Kenapa Turki itu kaya, Pak? Kenapa Turki itu kaya? Orang di Turki itu, Bapak Ibu, solat berjamaahnya ndak muat masjidnya. Apalagi subuh. Sampai urang sambayang kalua, Bapak Ibu. Di Turki. "Pak Ustaz, Makkah Madinah itu kan kaya dengan minyaknya, Pak Ustaz." Saya tanya Bapak Ibu, Indonesia punya minyak ndak? Tambang emas paling besar dunia siapa punya? Tambang emas dunia paling besar punya kita, bukan yang lain, yang punya Indonesia. Letaknya di Timika, Papua. Tapi siapa yang punya itu? Amerika. "Pak Ustaz, Makkah Madinah kaya dengan minyak. Indonesia punya minyak ndak, Bu? Pak, punya minyak ndak?" Punya minyak. Di mana? Pekanbaru, Riau. Caltex dulu. Sekarang Chevron. Siapa yang punya, Pak? Amerika. "Oh, Turki kaya dengan gasnya, Pak Ustaz. Indonesia punya gas ndak?" Punya. Di mana? Aceh. Makanya zaman Pak Lek, Pak, ni mohon maaf, satu hari berputar minyak di Pekanbaru, dia gaji seluruh PNS se-Sumatera. Satu hari putaran gas di Aceh, seluruh PNS di Indonesia tagaji di Aceh tu, Bapak Ibu. Lah, yang jadi soal tanya kita, kenapa rakyatnya kok miskin, Pak? Uangnya banyak, tapi rakyatnya kok miskin? Ini mohon izin loh, Bapak Ibu. Wajar Timika marah kepada pemerintah pusat. Dulu wajar Aceh marah kepada pemerintah pusat. Timika, Papua, negerinya paling kaya. Di kampuang no jalan ndak baaspal. Ini PR untuk caleg awak nan bisuak maju, Pak. Jalan kamari se balubang-lubang. Pak Ustaz, janganlah ceramah begitu, Pak Ustaz. Nanti saya bahas ini, Pak. Kita kaya, tapi kenapa mak rakyatnya miskin? Kita salahnya cuma satu, Pak. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard, walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Andai penduduk bumi itu bersyukur kepada-Ku, kata Allah, apa janji Allah? Aku akan bukakan pintu rahmat dari langit, dari bumi. Cara mensyukuri Allah itu bagaimana, Pak Ustaz? Satu saja, Bapak Ibu. "Falya'budu rabba hadzal bait." Maka ramaikan rumah-Ku, kata Allah. Kok rami awak sambayang di musajik ko, Bapak Ibu, cando awak pai sambayang Jumaik, maka Aku jamin kepada kalian dua perkara, kata Allah. Apa sambungan ayat itu, Bapak Ibu? "Falya'budu rabba hadzal bait." Apa sambungannya? "Alladzi at'amahum min." Rami sambayang di musajik, Aku jamin dua kepada kalian, kata Allah. "Alladzi at'amahum min ju'." Aku hilangkan lapar kalian, kata Allah. Kok ndak ado nan lapar rakyat Indonesia ko lai, Bapak Ibu, pasti hidupnya sejahtera. Betul ndak, Bu? Kok ndak ado nan, Masya Allah, ko baru aia putiah ko, Pak. Insya Allah, ko ibu-ibu sacah lai ka kadai buek teh talua tu. Ko baru aia putiah, Pak. Sampai ma tadi, Bu? Ambo kalau aia putiah ko acok batuak se ambo. Bu, sampai ma tadi, Bu? Sampai? Sampai aia putiah baru. Salah ko, dapek lo sendiri ko. Dapek makan awak ko, Pak Ustaz? Awak dulu. Dakek Tanguang-Tanguang dapek makan, Pak Ustaz. Lainnyo. Jadi, izin lah, Bapak. Jan masuak-masuak ati lo, Bapak Ibu. Masuak-masuak saku. Aku beri dua kalian, kata Allah. "Alladzi at'amahum min ju'." Aku hilangkan lapar kalian, kata Allah. Kalau tidak ada yang lapar, pasti hidupnya sejahtera. Pasti sejahtera. kata Allah. Yang kedua, apa sambungannya, kaum muslimin? "Alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf." Yang kedua apa? Aku hilangkan rasa takut kalian. Kalau sudah hidupnya sejahtera, apa janji Allah? Aku hilangkan rasa takut kalian, kata Allah. Penyakit kita manusia itu apa, Bapak Ibu? Ndak lebih dari satu, Pak. Maksud saya nih, Pak. Penyakit kita manusia tidak lebih dari satu, takut. Ah, takuik no. Takuik ndak bapitih, takuik ndak barumah, takuik ndak baoto, takuik ndak punyo kedudukan. Mohon maaf, pejabat takuik ndak duduak baliak. Mohon maaf, ado Pak Caleg siko, izin. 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 Izin, Pak. Izin. Saya ceramah model iko yo, Pak. Hari Jumat patang ambo diundang ka apa, Pak? Giliran Jauh. Ka Giliran Jauh ambo diundang hari Jumat patang. Lah jam 2 malam tibo di rumah. Izin, Bapak Ibu. Kebanyakan itu, tapi insya Allah Bapak kami yang caleg sini, insya Allah istiqomah. Di kampuang ambo, di kampuang ambo Palembayan, Pak, izin, Pak. Kampuang ambo asli Palembayan, Pak. Marantau subaliak bandua, tingga di Bukittinggi. Ya, Bu. Ado di kampuang ambo tu Palembayan. Nah, ini sabananyo Bapak Ibu manapuak aia di dulang, Bu, maliua ka udaro. Dari zaman Nuh, untuangnyo masuak Bulando ka kampuang tu, taisuak nyo buek jalan. Dari zaman Bulando, ndak nyo aspal-aspal di urang. Oh, dikecekan urang kampuang kami tu ndak ado legislatif? Ado. Anggota dewan banyak. Tapi ambo acok Facebook, ambo posting di Facebook. Apo ndak masuak peta nagari kami ko? Ado kalau apak katanyo Palembayan ni, nga kampuang, Pak, Palembayan. Oh, Palembayan nan jalan no langang buruak tu. Tapi memang itulah keadaan, Pak. Tapi kalau lah mulai-mulai masuak ka pemilu, ah, nyo acok lu banyak datang ka kampuang. Diundang majelis taklim, kadang-kadang ndak diundang, no tibo. Bekonyo akhir kato tu, ah, kato no, ibu bapak, ah, permasalahan wak di kampuang ko, buek proposal. Nyo agiah ibu talakuang ciek, ah, beko, jan lupo piliah nomor sekian, nak. Ini mohon izin lah, Pak, izin. Ini ambo tanyo ibu, ma kiro-kiro lasuah sambia duduak apo sambia tagak di? Ini mohon maaf lah, Pak. Niko ndak, ambo ndak nyabuik anggota dewan kami di siko kampuang ambo. 3 kilo, 3 kilo, Pak, nyo jalan. Waktu pemilihan bupati, nyo sang, duduak kami di jambatan rami-rami, Pak. Eh, kalau lah duduak, Naiak ka catur. Ini normal. Paling kalau lah duduak, nyo kunci pintu oto tu, Pak. Pak, baa kok bakunci pintu? Deh, angek ari pasak paneh. Pak, paneh. Tapi katiko cari suaro, ha, sampai ka rumah door to door. Ni mohon maaf lah, Pak. Izin. Nah, Pak, nah, ni mohon maaf, Pak. Ijan jo kami raek Bancah ko takana, katiko sakik paruik takana WC. Katiko sakik paruik paralu jo kami raek Bancah. Pak, ako, ha, ni aja dulu, Bu. Ibu kalau gadaikan imannya dengan Bapak harga 100 ribu, 5 tahun marasai awak, Bapak Ibu. Contoh sekarang. Gara-gara pitih 100 ribu, ibu tarimo, piliah, lah jaleh no anggota dewan tu, ongok raya, nak do nan tantu di no ciek. Tapi dek pitih no banyak, nyo agiah ibu 100 ribu surang. Nyo piliah kalau duduak. Maka ibu nanti akan bertanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala di yaumil qiyamah. Bu, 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 Bu. Jadi mohon maaf, Bu. Oh, lampiasan, Pak. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Aku beri dua. Yang pertama, Aku hilangkan lapar. Yang kedua, Aku hilangkan rasa takut kalian, kata Allah. Ni mohon maaf lah, Bapak Ibu, kalau ndak ado awak nan raso lapar, hidupnya sejahtera, nan kaduo, Allah hilangkan rasa takut dari awak. Permasalahan wak iduik tu, Bapak Ibu, baulang baliak, ndak labiah pado ciek, takuik, takuik. Cubo tanyo, Bu, Bu. Ah, takuik no. Ni contoh no, Bapak Ibu, ya. Dulu, tamaik SMA takuik ndak? Takuik. Ah, alek. Deh. Awak, ayo, Pak Yam. Tamaik SMA nak kuliah. Takuik jo. Lah dapek kuliah, takuik jo baru. Anak iyo lah wisuda ko. Sudah wisuda lai. Ha, takuik jo baru. Oh, ne, yo wisuda, yo lah S.Cie anak. Ha, lah wisuda, lah S.Cie, ah, takuik no lai. Karajo ndak ado. Alah dapek karajo anak, takuik jo baru. Takuik, ah, lai. Jodoh ndak ado. Lah dapek jodoh, takuik jo baru. Takuik jo baru, alai. Anak ndak ado, cucu alun dapek lai. Lah dapek cucu, takuik jo baru. Takuik jo baru. Pai anak marantau ka Jawa, nyo baok di suami, dapek anak surang. Nyo talepon lah ama sabalun dapek anak, lah hamil 8, 9 bulan. "Ma, assalamualaikum, Ma." "Iyo, Mirna." Ado si Mirna siko. Ado si Mirna. Ado, Pak Ustaz, cuma kebetulan ndak pai. Ya, apo kaba si Mirna, kato ama? Yo, iko lah di ama ko, ah. Si Mirna lah bali tiket untuak ama. Manga ama ka Jakarta, jo a tiket dibali, jo Singa Udara lah nan rancak ama. Ibu tahu Singa Udara? Lion Air. Rancak jo baru, rumah lah rancak, oto lah nyo bali dek suami, barang ameh panuah jari, alah ado gak 50 ameh. Kalau pai baralek no, mode iko basalam jo urang. Iyo, Bu, panuah jari sado alah no. Ameh banyak di jari, bandokan di rumah, rupiah lai ilo duo. Pitih tabuangan di bank, lai anggaran 400, 500 juta. Ambo tanyo ibu, kalau maningga ibu umua 50 tahun, sia nan punyo pitih banyak, oto bakilek, rumah rancak tu? Urang nan tingga tu sia urang no? Ambo ulang baliak. Rumah rancak, oto alah, pitih 400, 500 juta di bank. Ameh sampai ko panuah jari, rupiah lai duo. Lah ado cukuik tabuangan. Maningga ibu umua 50, sia punyo pitih? Sia nan punyo? Nan punyo? Oh, kalau anak nomor tigo, yo, Bu. Dalam syariat, anak nomor tigo. Kalau ibu maningga, nan punyo pitih harato banyak tu suami. Ambo tanyo ciek lai, Bu. Untuak a di suami ibu pitih banyak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.